dam cio hna maw? Thonghnih 25 Vaupi ning ah zinglei thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bawr ka si. Kan i ven a herh caah sac le an kuttang ZRA pawl cu kan kah ve cang hna lai tiah CNA Brigade 4 nih an thanh. Chinram cozah chungtel a simi Chin National Army CNA Brigade 4 nih kanmah tein kan i venhim a herh caah sac ralkap le an kuttang ZRA pawl cu kan kah ve cang hna lai tiah April ni thum zan ah cathanh an chuah. Sac ralkap he hmunkhat ah rian a ṭuanṭimi Zomi Revolutionary Army ZRA nih Chinram Tonzang peng chungah 2025 April ni thum zing suimilam 6 tluk in rallam an sial. Atu lio cu a fak ngaimi lihninh ruang i Myanmar ram hmunkip ah har a tongmi hna bawmhchanh rian le bawmhnak ding caah tiin caan karlak chung kahdohnak kan ngol chung i kan buaipi cuahmah lio a si. Kahdohnak kan ngol chungmi cu sac ralkap kuttang ZRA pawl nih caanṭha ah i lak in rallam an sial i kahdohnak an tuah. Cucaah kanmah tein kan i ven a herh cang ruangah sac ralkap le an kuttang ZRA hriamtlai pawl cu kan kahdoh ve cang hna lai tiah Chin National Army CNA Brigade 4 nih an langhter. Tedim khuapi um sac pahnih hriamnam he PDF Zoland sin ah an i fonh. Chinram Tedim khuapi i a ummi Khalaya 269 Battalion in sac ralkap pahnih cu hriamnam he PDF Zoland sin ah an i fonh kong Chin Brotherhood chungtel a simi PDF Zoland nih April nithum zan ah an thanh. Tidim khuapi um Khalaya 269 Battalion in sac ralkap Lance Corporal Myo Min Chaw kum 22 le sac ralkap Phu Khua kum 23 cu 2025 April nithum ah khan hriamnam pawl he PDF Zoland sin ah an i fonh tiah PDF Zoland nih an thanhmi ah an langhter. A luancia mah ni 19 zong ah Tidim khuapi hrambunh Khalaya 269 Battalion in Lance Corporal Min Su kum 36 cu MA meithal zun khat, kuanbawm paruk, kutcheh bawm pakhat, kuanfang zeimawzat le ralkap hmanmi thilri pawl he PDF Zoland sin ah aa fonh i lunglawm tein an cohlan pinah tangka laksawng zong an pek tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in February 25 zongah khan Tidim khuapi hrambunh Khalaya 268 Battalion in sac ralkap chungtel Min Min cu hriamnam zeimawzat he PDF Zoland sin ah aa fonh tiah Chin Brotherhood chungtel a simi PDF Zoland nih an thanh. Pumtlinglo Chin ralzaam pakhat nih Champhai VC chungtel pakhat kut a thlak i palik kut ah an ap. Mizoram ramkulh Champhai pengkomh Champhai khuapi Vengthar Village Council VC chungtel pakhat cu April nithum ah khan Chinmi ralzaam kumtlinglo pa pakhat nih kut a thlak caah ṭuanvo ngeitu hna nih an tlaih i a rannak in palik kut ah an ap colh tiah theih a si. Champhai Vengthar VC chungtel Pu Hming Soi Puia nih hin an sang chung i a um bal lomi, a hngalh bal lomi pakhat cu ahodah na si tiin a hal i Chinram Tidim peng Ngente khua ka si tiin a leh. Pu Hming Soi Puia nih cun aho inn dah nan hlan tiin a hal ṭhan. Ralzaam kum tling lo nih cun na theih ve a hau lo tiin a leh. Fiang deuh in biahal dingah amah a va naih i Pu Hming Soi Puia cu kut a rak thlak. Hi thil a can hi Champhai Vengthar mipi nih an theih le cangka in an i aukhawm hna i sangchung hruaitu hna nih mipi nih fak tuk in kut an thlak ve sual lai ti phan ah VC House i an khumh hnu ah palik sin ah an ap tiah Mizoram hrambunh thawngzamhnak Maipawl News nih a langhter. Pu Hming Soi Puia hi VC chungtel a voilinak ṭuan liomi a si i biaknak le khuatlang zongah bochan ngaimi pakhat a si. VC chungtel Pu Hming Soi Puia kut a thlaktu hi kumtling lo a si i a min le a hmanthlak tar hi phung nih a onhmi a si lo caah fiang tein tar awk a ṭha lo. Ralzaam a si ko nain thil sual a tuahnak hmun hi India ram a si caah kumtling lo cu a min le a kum ti bantuk dikthliar in langhter awk a ṭha lo tiah Maipawl News nih cun a langhter. Kawlram in Mizoram ah phungning loin an luhpimi saram 30 leng an tlaih. India Myanmar ramri Rikhodar Zokhawthar in Mizoram ramkulh chungah phungning loin an luhpimi saram 30 leng cu Mizoram ramkulh nawlngeitu pawl nih an tlaih tiah theih a si. Assam Rifle le Environment Force and Climate Change Department hna fonh nih Mizoram ramkulh Champhai pengkomh Zokhawthar khua ah phungning loin an luhpimi saram 31 cu April ni thum ah an tlaih tiah theih a si. Mizoram ah phungning loin an luhpimi saram pawl cu lim, albino Burmese painṭhung pakhat, cungkuh 27, African spotted tortoise le saveh pathum tiin a dihlak fonh 31 an si i India tangka in rupee 130 man hrawng a si. Cu pinah phungning loin saram a luhpitu hna zong an tlaih chih hna tiah Mizoram media pakhat simi Vanglaini News nih a langhter. Phungning lo saram a luhpitu hna cu Chinram Khuamuai khua in Thawngsuang Mang Mizoram ramkulh Zokhawthar khua ah khuasami Jesse Lalnunmawia, Biakzapiang ah Lalzuihtluang i Denga le Lalhmangaihthanga tiin an dihlak minung paruk an si tiah Mizoram thawnglaknak hrampi nih an chim. Sac ralkap bawizik Min Aung Hlaing tlaihpiak dingin BRO UK nih Interpol sinah nawlnak tuah. Thailand ram Bangkok khuapi ah tuahmi a voiruknak Bengal Initiative for Multi-Sectoral Technical and Economic Cooperation BIMSTEC tonpumhnak ah i tel ve ding in a kalmi sac ralkap bawizik Min Aung Hlaing cu tlaihpiak ding in ramkim fonh palik phu Interpol chungtel a simi Thailand sinah BRO UK nih nawlnak a tuah kong Burmese Rohingya Organization UK BRO UK nih April nili ah a chim. BIMSTEC chungtel ram pawl ahcun India, Sri Lanka, Bangladesh, Bhutan, Myanmar, Nepal le Thailand ram zong an i tel. Thailand ram cu a liamcia 1951 kum lio tein ramkip fonh palik phu Interpol chungtel a si. A liamcia 2007 kum ah khan Rakhine ramkulh Mangtaw peng chungah Rohingya miphun cihmih tim thahnawnnak kong ah aa telmi Min Aung Hlaing le Soe Win tel in sac officer 23 le Myanmar ram a rak hruaitu NLD cozah in ṭuanvo ngeitu a simi hna Daw Aung San Suu Kyi le President Htin Kyaw cu Argentina ram Buenos Aires i a ummi biaceihzung nih a luancia 2025 February 13 ah tlaih ding in nawl an chuah hna tiah theih a si. Lashio khuapi cu MNDAA nih sac kut ah ap ṭhan an timh. Kokang ralkap MNDAA nih an humhakmi Chin ramkulh Lashio khuapi cu April 21 hlan ah hin MNDAA ralkap dihlak nih an chuahtak lai tiah Mekong News tel in Chin ramkulh hrambunh media pawl nih April nili ah an langhter. Atu hi Lashio khuapi ah rian a ṭuanmi cheukhat cu khuapi chung in an chuak cang lai i April thla dih hlan ah sac ralkap kuttang cozah rianṭuan pawl an rak lut cang hna tiah MNDAA thonglaknak hrampi nih an chim. Kan tha a chia i kan ngaih zong a chia ngai nain tuah khawhmi zeihmanh kan ngei lo. Thla dih hlan ah hin sac ralkap kuttang zung rianṭuan pawl an rak lut cang lai. MNDAA ralkap pawl zong khuapi chuahtak ding in an i tim cang i Tengni khuapi le Kukhain khuapi lei ah a duhmi nih na kan zulh khawh tiin an chim. Lashio khuapi chung cu a buai ngaingai. Khuapi chungah sac ralkap pawl an lut ṭhan ding hi tualchung mi nih cun an duh hrimhrim lo tiah MNDAA thonglaknak hrampi le CJ platform thonglaknak hrampi nih an chim. A luancia January ni 15 ah khan Taluk tawlrelpinak in MNDAA le sac ralkap ṭuanvo ngeitu pawl cu Taluk ram Kunming khuapi ah i tonnak an ngei i January 18 ni thawk in kaphnih kal kahdohnak um ti hlah seh tiah phungning tein minsen an thut tiah theih a si. Lashio khuapi cu Kokang ralkap MNDAA le ṭangṭi phu nih 1027 operation an kalpi lio ah kahdohnak in an rak lakmi a si i 1027 operation an kalpi lio ah khan North Eastern Command Headquarter tel in Chin ramkulh chaklei ah khuapi pakua an rak lak tiah theih a si. Lihnin ruangah nunnak liammi minung 3145 an phan. Bawmchantu hna nih ruak kawl an ngol cang. April nili tiang i cazin ning ah Mandalay le Sagaing kal in Myanmar ram hmun laifang ah lihnin ruang i nunnak liammi minung 3145 an phan i innlo thilri a rawkmi lakah aa taapmi nunnak liammi hna ruak lakchuah rian cu mi bawmchantu hna nih an ngol cang kong Mandalay le Sagaing hmunram tualchungmi nih an chim. A luancia mah ni 28 chun ah a fak ngaimi lihninhnak a chuak i a thaizing mah ni 29 thawk in chanchuah rianṭuan an kalpi colh. April nikhat ah chanchuah rianṭuantu phu hna nih nunnak liammi hna ruak pawl an i hmaithlak i April nili in cun an ngol cuahmah cang. A rawkmi innlo thilri pawl hi anmah pumpak in thiamfalnak an i tuah a hau cang rua tiah Khatit Media nih cun a chim. Meithattu phu le ramdang in a rak rami mi bawmchantu phu hna nih chekhlatnak an rak tuah i a nungdammi an um ti lo ruangah chanchuah rianṭuan kan tuah ti lai lo an ti i an kir. Cu hnu ah meithat phu pawl kan pehtlaih ṭhan hna nain rian a tam tuk caah kan tuah kho ti rih lai lo tiah an chim ve. Kanmah pumpak in thiamfelnak kan tuah a hau cang. Inn cimmi nih inn ngeitu pahnih le ngakchia pakhat an an chih hna i an ruak an hmu hna lo tiah Sagaing khuapi i a cimmi inn dot thum ngeitu nih a chim. April nili zanlei sang tiang i sac ralkap nih an langhtermi cazin ning ah lihnin ruangah nunnak liammi minung 3145 an phan i minung 4589 nih hliam an tuar pinah minung 221 an tlau rih kong theih si. Cu peng Ṭaungkhang khua um 902 battalion sakhan in sac pathum meithal cunthum le mipi sinah an i fonh. Shan ramkulh Nauchu peng Ṭaungkhang khua i a ummi 902 battalion sakhan in sac ralkap pathum cu meithal zunthum he mipi sinah an i fonh kong PSLF TNLA Information Center nih April nili ah an thanh. A luancia mah ni 28 chun suimilam 3 tluk ah khan Ṭaung ralkap TNLA sinah sac ralkap pathum cu meithal zunthum he an i fon tiah theih si. Cu pinah kahdohnak chungah an hruaitu Captain rank a simi nih a thihtak hna i hruaitu an ngeih lo ruangah atu bantuk in an zaam kong TNLA ralkap sin i an i fonh lio ah an chim tiah theih si. A liamcia 2024 October ni 12 ah Tibaw khuapi hrambunh sac ralkap Battalion 503 sakhan le Battalion 504 sakhan an lak lio ah an rak tlaihmi hna sac ralkap an kuttang palik le an chungkhar minung 191 cu an thlah ṭhan hna kong PSLF TNLA Information Center nih a langhter chih. Hlu peng ah lihnin ruang hartongmi hna cu NUG le PDF nih tangka an bawmh hna. Bago ramṭhen Hlu peng ah lihnin ruang i har a tongmi hna cu NUG cozah le tualchung hriamtlai phu Pakapha hna nih bawmhnak tangka an pek hna tiah theih a si. A luancia mah ni 28 ni i lihnin ruangah Phyu peng chungah inn 45 a rawk i inn khat ah thong 50 cio Phyu peng PDF, Pakapha, Bago ramṭhen PDF, Pakapha hna le ṭangṭi phu hna nih an pek hna tiah Phyu peng PDF nih an chim. Lam le hlei remhnak ding caah bawmhnak pek ṭhan kan timh hna. Kan bawmhmi hna hi cu NUG cozah bawmhnak tangka a hmu rih lomi an si hna tiah Phyu peng PDF in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Bago ramṭhen chungah lihnin ruang i har a tongmi hna cu minung hawi cung zawnruahnak he rian a ṭuantu phu nih an min cazin an lak hna i NUG cozah nih chungkhar 41 cu chungkhar khat ah 30,000 cio an bawmh hna tiah theih a si. Shwebo khuapi ah ṭhitumnak tuah ding in thilri cawtu nuva hna pahnih cu sac nih an tlaih hna. An konglam an thei kho rih hna lo. Sagaing ramṭhen Shwebo khuapi ah ṭhitumnak tuah ding in thilri a cawtu nuva hna pahnih cu humhimnak latu sac ralkap nih an tlaih hna hnu ah an konglam an theih rih hna lo kong tlaih a tongmi an hawile nih an chim. April ni 3 zing ah Seikhung khua in ṭhitumnak thilri cawk ding ah a kalmi Ko Min Tuai Maung le Mah Mu Mun hna nuva cu sac ralkap nih kham in chekhlatnak an tuah hna i an phone chungah dohthlennak kong he aa pehtlaimi hmanthlak an hmuh caah an tlaih hna tiah theih a si. Thilri cawk ding in an kal i sac ralkap pawl he Shweda sianginn kam ah an i tong i an tlaih hna. Phone chungah dohthlennak kong he aa pehtlaimi hmanthlak an hmuh ruangah an tlaih hna tiah kan theih. Ṭhitumnak tuah dingmi hna pahnih hi kan khua ah thiam in an tahmi thilpuan a zuartu an si i dohthlennak kong ah an i tel ti zong kan thei bal lo tiah tlaih a tongmi an hawile nih cun an chim. Tlaih a tongmi Ko Min Tuai Maung le Mah Mu Mung konglam hi sac ralkap nih an tlaih hna hnu in khoika an kalpi hna ti zong an thei kho lo. Kaphnih chungkhar hna nih hlathlainak an tuah len nain an hngal kho rih lo tiah theih. Tusin kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.